Nande uanjay dengan pasan wanoy Ay di sabui patuang kanyuy Ay di tahun 96 di Sinanambo baru-baru cie banta dua kapalo di Sinantando kasih sayang Pekini apawan kadisabui awak gae anak labanya dan surang lalu dalam bilik surang bagaluang di bongko tipi lalu bagaluangnya kain saruang dan nyogai babini yuy anda